Mersi, ou pe get linformasion lor MBC. Nou gete ki pe fer laktialite. Pravind Jugnauth favori kom prosin Premie Minis dan enn sondaz resaman. Azordi, Premie Minis inn dir ki li pou kontign travay dan lintere pei e se lamas silansiez ki pou ziz travay gouvernman. Demision Jean-Michel Giraud azordi kom prezidan Mauritius Turf Club. Mintnan, MTC ek MTCSL pou bizin desid lamars a swiv. Inogirasion enn lasal spor pou bann fonksioner dan Port Louis azordi par Premie Minis. Vaksinasion bann zanfan ant 5 ek 11 an pou koumanse semenn prosenn dan bann lekol avek lakor bann paran. Ek deor dan La Réunion, ena enn peniri pomdeter avek bann problem inportasion. Bann konpagni transformasion pe gagn difikilte pou sirviv. Madam, misie, bonswar. Bann rezilta d'enn sondaz politik par Morisien Limite ek Star Consult indike ki 21 poursan de bann dimoun ki'nn interoze pou vot pou Pravind Jugnauth kom prosin Premie Minis ek 12 poursan pou Dokter Navin Ramgoolam. Enn lot linformasion depi sa sondaz la, 11 poursan pou vot anfaver enn lalians MSM, Alan Ganoo, Steve Obeegadoo, alor ki 7 poursan pou vot pou enn lalians Parti Travayis, PMSD. Sinon, azordi dan Port Louis, Premie Minis inn dir ki li pou kontign travay dan lintere pei ek popilasion e se lamas silansiez ki pou ziz travay gouvernman. Li ti pe reponn a enn kestion lapres pandan inogirasion enn sant fitness ek spor pou bann fonksioner. Anou ekout Pravind Jugnauth. Mwa, mo pe travay pou lepei. Mo'nn touzour koz enn langaz de verite. Mo'nn touzour azir dan lintere de mo pei, de lapopilasion. E mo kone ki ena enn mazorite silansiez. Mo kone ki zot pe kapav zize e zot pe kapav fer ladiferans. Mintnan, bann dimoun ki la aktielman, mo pe koz o nivo politik, ki pe dir ki se zot ki bizin diriz pei la, seki mo trouv bien bon, ki tou sa bann dimoun la, zot ena enn pase politik. Zot ena enn pase parski zot inn diriz pei la zisteman dan lepase. Me sa, li ed dimoun fer ladiferans. Me mwa, mo pou kontigne avek mo langaz de verite e mo pou kontigne travay avek enn determinasion. Mo travay avek enn konviksion. E se poukwa mo pa al tap lestoma, mo fer seki bizin fer, e avek letan, mo'nn touzour dir, letan, enn gran zafer sa. Letan pou montre bann seki, taler la, leminis inn koze, inn dir, li ti lir enn liv, ena enn kalite dimoun ki nek koze, koze, koze. Right? Li pa fer nanye. Apre, li dir ena enn kalite dimoun, e li pa dir enn zafer, ena enn lot kalite dimoun. Li pa zis koze, li. Li koze, me li fer tou lekontrer de seki li koze. Right? E mwa, mo tom dan trwaziem kategori, seki mo koze, mo fer. E mem anfas de ninport ki defi ki bizin releve, mo pa per e mo met mo latansion pou relev sa bann defi la. Mintnan, letan pou dir sipa eski mo reisi, mo pa reisi, e letan pou dir osi si lapopilasion apresie ou pa apresie. Sa, li pa dan mo pouvwar, me kan lemoman pou vini, li pa etonan ki mo trouv sondaz pe dir enn zafer. Dayer, Rama Sithanen ki'nn dir. Li pa dan mo parti, li pa mo kamarad, li enn dimoun ki mo bien, mo koz ar li dan lesans, me mo le dir, pa enn kamarad pros, li dan Parti Travayis, limem pe dir ki Pravind Jugnauth bizin Premie Minis. Sa ve tou dir. Premie Minis inn osi reponn a enn kestion lor Mauritius Turf Club. Li'nn dir ki li finn ena enn rankont avek Soon Gujadhur. Pravind Jugnauth inn dir ki sa bann diskision dan sa reynion la pa pou et randi piblik a se stad. Nou ekout li. Sete enn diskision ki mo'nn gagne kan li'nn demann mwa enn randevou. Dayer, mo krwar limem li'nn dir ki sa diskision la, li pou gard li a nou nivo. Donk, mwa osi mo fer parey, mo pou gard sa a nou nivo, right? Parski nou ena bann diskision bien fran, nou dir seki ena pou dir, de so kote, de mo kote, biensir. E mwa osi mo pena lintansion pou al rann piblik seki nou'nn koze. Jean-Michel Giraud nepli prezidan Mauritius Turf Club, li'nn demisione azordi. Aster MTC ek MTC SL pou bizin desid lamars a swiv. Ena bann konsiltasion ki'nn prevwar dan sa kad la. Sinon, bann otorite pe osi swiv lasitiasion de pre. Rajiv Gunput. Se sa merkredi gramatin la ki Jean-Michel Giraud finn soumet so demision kouma prezidan Mauritius Turf Club. Presion ti monte sa dernie zour la, sirtou mardi. Bann lantrener an aksion dan Champ de Mars ti pe demann so demision, sirtou ki insertitid pe touzour plane lor debi sezon ipik. Pou rapel, sezon ti bizin debite le 23 avril. Program lekours ti deza ofisiel par Horse Racing Division, me a dernie moman, MTC ek so filial MTC SL ti refiz bann kondision enn lisans pou organiz lekours. Le 27 avril dernie, Konsey Minisipal Port-Louis ti rezilie lakor konsesion privilez itilizasion lapis Champ de Mars. MTC, MTC SL ti konteste sa desizion la atraver enn demann inzonksion dan Lakour Siprem, demann ki finn rezete lindi par ziz an sanm apre ki li finn ekout bann pledwari bann parti konserne. Ziz ti deside ki balance of convenience li an faver Leta. Enn sant fitness modern pou bann fonksioner inn inogire azordi par Premie Minis dan Port-Louis. Ena bann dernie lekipman laba pou enn kantite laktivite fizik. Pravind Jugnauth plas sa proze la lor so politik pou met an plas enn kiltir aktivite fizik dan travay. Kont randi Abdel Bolaki, Sailesh Bijmohan, Venu Paidegadou. Le siège du ministère de la Fonction publique dan batiman SICOM dan Port-Louis finn dote d'enn centre de remise en forme pou bann fonksioner au coût de 6 millions roupies. Bann lekipman dernie kri finn instale par le gouvernement pou tout enn ansam d'activités physiques. Linaugurasion finn fer par Premie Minis Pravind Jugnauth. Bann anplwaye du secteur public, zot bien kontan de cette nouvelle facilité. Li pou ed nou gard an bonn sante, nou pou res bien an fit. Zis apre travay, sirtou avan lamezon, li pou bon pou noumem, enn lexersis de toulezour regilie pou ed noumem res an bonn sante. Li la toulezour, be nou kapav gagn ti letan pou vinn fer enn tipe aktivite. Kan nou gagn ti letan lib, lematin oubien dan lunch, oubien apre lezer de travay. Nou ankouraz tou bann fonksioner vini, e vini an gran nonb, fer lexersis e gard laform. Nou isi, nou pou fourni kelke coach, donk, ki sera la toulezour pou, koumsi, gid les public officers dans les exercices pour ne pas se blesser, surtout expliquer et encourager les personnes à participer et à faire de l'activité physique régulièrement. Le chef du gouvernement finn reiter so langazman pou promouvoir bann aktivite fizik dan le pei. Enn individi ki zwir d'enn bonn sante, li pou ena evidaman enn meyer rannman, li pou vinn pli efisian, e apre pou limem, pou so fami, pou so landrwa, pou so pei, li pou aple a kontribie davantaz. Le gouvernman, nou pe investir boukou pou nou kre bann fasilite, bann health track, bann zimnaz, bann infrastriktir sportiv, ena de o nivo. Apre, nou ena tout lapopilasion ki bizin, dapre zot laz, dapre zot kondision de sante, bizin fer enn aktivite fizik. Pravind Jugnauth dir li pe kontign lor sa lanse la pou realiz plizier proze similer. Nou pe fer fas enn sitiasion difisil. Li vre ki linflasion pe ogmante, me pe dir nou sakrifie tou aster, nek konsantre zis lor sa bann difikilte ki nou pe fer fas la. Me mo les lapopilasion zize, de sa kalite mank de vizion ki sa bann dimoun la ena. Antouka, mwa e mo gouvernman, nou kone dan ki direksion nou pe ale, nou kone kot nou le amenn nou pei, nou kone ki manier nou le amelior e protez lasante piblik. E donk, se pou sa ki sa bann proze la, nou pou kontigne fer zot. Le Public Officers Welfare Council finn remersie le Premie Minis pou so soutien, a signale ki lanrezistreman pou itiliz le Fitness Centre, li finn ouver de se merkredi a tou bann fonksioner. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Ti semenn prosenn, vaksinasion bann zanfan ant 5 ek 11 an pou koumanse. Minister Lasante pou al dan bann lekol atraver pei pou vaksinn sa bann zanfan la avek lakor zot bann paran. Sa kanpagn vaksinal la pe vinn posib gras a bann vaksin pediatrik Pfizer ki Rwayom Ini inn donn Moris. Adrien Valère, Vijay Pillay. Rwayom Ini finn fer don 200 000 doz vaksin pediatrik Pfizer a gouvernman morisien ki destine a bann zanfan aze 5 a 11 an. Bann vaksin la pou kontribie pou protez lapopilasion, dapre Charlotte Pierre, o komiser Rwayom Ini a Moris. I think it's been particularly hard for children. Mo panse ki li ti bien dir pou bann zanfan avek chanboulman kalandriye skoler. Vaksinasion pou permet bann zanfan et proteze dan lekol ek osi protez bann dimoun vilnerab otour zot. And it will help also protect those around them who are vulnerable. Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn li exprime lor deroule kanpagn vaksinasion ki pou debite semenn prosenn. Nou ti koumans avek bann dimoun ki ena bann frontliners, bann comorbidities, e gradielman, se lapopilasion ki finn gagn vaksin. E tou dernierman, nou ti osi kapitaliz lor bann zanfan, bann adolesan. E la, nou pe koumanse apartir la semenn prosenn, bann vaksin pou fer parey kouma nou fer pou bann lekol segonder, setadir nou pou al dan bann lekol spesifikman pou nou fer sa. Dan enn peryod liver, nou pa kone ki ena, personn pa kapav dir ki nou pa pou gagn varyan, li preferab lapopilasion fer le vaksin e sirtou bann zanfan ki nou bizin fini protez zot. Pandan so diskour, minis Zafer Etranzer, Alan Ganoo, finn fer resortir ki Moris finn resevwar plizier bann don vaksin ki finn kontribie a mizannev kanpagn vaksinasion. Plizier seremoni nou organize koumsa, isi dan mo minister oubien a laeropor. Me set fwa si, sete enn seremoni vreman tousan, parski se lapremier fwa ki nou pe gagn vaksin pou bann zanfan, pou nou kontign nou kanpagn de proteksion de nou lapopilasion. Lasitiasion saniter inn bien, bien progrese gras a tou zefor ki nou fer. Alan Ganoo finn razoute ki Fon Moneter Internasional finn rekonet ki Moris finn bien zer pandemi COVID-19, depar so kanpagn vaksinasion ki kouver plis ki 90 poursan popilasion elizib an me 2022. Emision Focus azordi aswar pou zisteman akse lor vaksinasion kont COVID-19 pou bann zanfan ant 5 ek 11 an. Kifer li inportan pou ofer sa proteksion la a bann zanfan, kan ek kouma pou fer sa? Tou sa bann kestion la pou debat dan Focus apre linformasion 19h30 azordi. Avoy nou zot bann kestion lor 5944 6900. Bann konsiltasion pre-bidzeter inn kontigne azordi. Minis Finans Renganaden Padayachy inn zwenn sink minis. Avek minis Joe Lesjongard, reynion ti akse lor devlopman lenerzi ek bann proze konsernan fournitir delo. Rankont egalman avek minis Soodesh Callichurn ek Kailesh Jagutpal. Dokter Jagutpal inn met laksan lor nimerizasion sekter lasante. Sinon, minis Sudhir Maudhoo inn koz lor bann propozision ki konsern lanplwa 800 nouvo peser, alor ki minis Alan Ganoo inn koz lor bann reform dan sekter transpor. Nou ekout sa bann deklarasion. Nou revwar la feuille de route de lenerzi renouvlab. Nou amann li pou pran an konsiderasion bann target ki nou ti'nn mete e evantielman, mo'nn fer li konpran osi bann poursantaz ki nou pou arive a bann diferan lane ki nou pran an konsiderasion. Dan le sekter o, nou bizin bann finansman pou nou kapav inplimant bann proze davenir e ki pou permet nou amelior ladistribision delo dan nou pei. Nou bizin enn bon kontrol lor nou bann servis de sante kot nou pe dispense medikaman. Bizin kapav monitor ki kantite medikaman toulezour nou pe donn lapopilasion. Nou bizin enn kontrol o nivo ki kantite medikaman nou ena dan le store. E nou bizin enn kontrol ki manier bann medikaman pe fer bann process. Ou kone, setadir kouma nou pe fer bann lasa de medikaman. Si nou ena bann striktir ki kapav monitor sa trwa parti la, e sa meyer kontrol la, pena ot solision ki nou bizin dijitaliz li. Fodre in real time, nou kapav kone ki kantite, ki zafer nou pe servi, e kan nou konn sa in real time, lerla li permet nou kone be kot nou ete, ki manier, ki bizin fer. 800 nouvo peser ki pe gagn kart disi kelke mwa. Me apar sa, vi sirtou dan konzonktir ki nou ete, sekirite alimanter, li vreman, kouma nou dir, nou met sa labar la tre o, ki nou pe travay dan sa direksion la, dan konzonktir ki nou ete. Alor, isi, kan nou pe koz non selman tou nou bann baraswa, nou bizin revwar ki manier nou bizin lans sa o pli vit, ki manier nou pou donn fasilite pou bann peser lor kanot, le bidze ki nou bizin gagne kan nou pe pran nouvo peser. Biensir, nou bizin fer provizion adisionelman bann grant pou bann peser pou zot kapav aste zot bato. Laposibilite pou le minister donn nou, ankor enn fwa, fund nou, donn nou tou le mwayin pou nou kapav itiliz o maximum tou sa bann trade agreement ki nou signe la, avek Lasinn, avek Lind, avek Lafrik. Nou bizin bann mwayin pou nou kapav tir le maximum benefis avek sa bann trade agreement ki nou signe la. E kouma nou bizin agresivman ena enn diplomasi ekonomik. Antan ki minis responsab de la CNT, donk mo finn fer enn pledwari vizavi le minis pou renouvle laflot de la CNT. Me mo bizin dir zot osi, azordi, nou pe koz bis elektrik. Bann bis elektrik, ena plizier rezon azordi ki fer zot bizin, tou bann operater bizin servi zot, itiliz zot. Deor, dan La Réunion, ena enn peniri pomdeter, bann konpagni transformasion pe gagn difikilte pou inport sa legim la avek problem bato. Bato ki ti pe transport pomdeter ver La Réunion pe vinn de mwins an mwins, parfwa pena plas dan bann container. Ainsi, ena enn mank lor marse. Nou get meteo, aster la, sitiasion zeneral, enn sistem frontal pe apros ar nou rezion par sidwes e li pou inflians letan dan Moris gradielman pandan lanwit. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver an zeneral dan lasware, li pou parfwa niaze avek bann gro lapli. Tar dan lanwit ek demin gramatin, bann niaz asosie a sa sistem frontal la pou fer bann lapli epars, parfwa dintansite modere, sirtou dan lwes ek lor bann terin elve. Dan lapremidi, pou ena bann gro lapli, parfwa modere, pandan lapremidi, prinsipalman dan les ek lor plato santral. Soley pou leve demin 6 er 30 ek li pou al dormi 17 er 42. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.